Skang the le Kchusoyang Isor no khakchangmo yaphaih ou, bo somoing bai jora kaham chini no mthoh rimo ni baoh ye. Tini nrao bai khe Isor ni kautma salaima le sorgo bai noroko ni kautma se. Sorgo bai noroko ba bukti yo tong hingmo ni kautma no tui ye chung salai na. Akhe abo ni loge wo, brouh rao ba thoipaimo ni yakgu wo thangmo ma de tong hingmo kautma no pho salai na. Nai di, sorgo bai noroko ni kautma no sa ni thanng khe, taoh ni brouh rao le, taoh ni juaing baja rao le, sorgo tong ou, noroko tong ou hing ye khathoi ya. Khathoi ya. Sbo sorgo ma thanng la sing ou, sbo noroko ma thanng la, bodei khe sa ou. Akhe science deing yo chung naiphi pho, science pho khathoi ya. Sorgo tong ou hing ye khathoi ya, noroko tong ou hing ye khathoi ya. Bodei khe se taoh ni brouh rao le, sorgo ni kautma no uaing pho uaingsouh ya, akhe choung pho choung ya. Noroko ni kautma no uaing pho uaingsouh ya, akhe choung pho choung ya, akhe kha pho khathoi ya. Bodei khe se, taoh ni juaing brouh rao sorgo no chuh ya, noroko no chuh ya. Akhe ada le sorgo tong ou, noroko tong ou hing ye khathoi ou. Bo se brao abo sorgo bai noroko no brekhe rtuh nai sing khe, janja ni khathoimo religion de se brao rtuh nai. Are mi se brao sorgo no mai ya. Janja ni khathoimo bai, janja ni khathoimo religion de le sorgo tongmo hathái sikhouh mai ya. Akhe mai pho mai mai ya. Tma hing sing khe, sorgo no snamnaiha, noroko no snamnaiha, Kchusoyang Isor ni thing yo thanng ya sing khe ba, brekhe simai ni, sorgo noroko ni kautma rao no brekhe simai ni, sorgo no brekhe mai mai ni, Kchusoyang Isor ni thing yo se thanng ya sing khe, snamnaiha bini yaphouh khuri se thanng ya sing khe ba. Are mi, sorgo bai noroko le Bible ni keha chouh se chung sikhouh mai ou ba nuhkhouh mai ou. Bible keha chouh se. Bible khui le tre tre religion dormo di le sa sorgo no sikhouh mai ya. Nuh pho nuhkhouh mai ya. Emi Bible keha chouh se sorgo ni kautma no, gboima no sakhouh khnari. Nai di, Bible di le sorgo thekatham kau no chung no sa ye khnari. Thekatham kau sorgo le. Bible chung pore khe chung mai ou, sorgo le thekatham kau. Bible chung kau tang keha pore na sorgo thekatham kau ni kautma. Dopherima Korinth bsung sung chinima ni tang nima wo chung pore khe chung mai ou, sorgo thekatham kamo chung nuhkhouh mai ou. Ang keha brouh Khristo no gbanaiha ni kau si ou, bung no borsi 14 ni skang wo kchuha ni thekathamma wo rom ye tuisanang yag mi. Bsaoh bai de, bsaoh bai ya ma bai de, ang si ya, Isor se si ou. Paul bo kautma samo le bung saoh kuthei ni kautma no sa tong se. Bung no Isor bai khe sorgo thekathamma wo tuinangmo ni kautma no bung sa ye tong se. Nai di, ro Paul no se sorgo thekathamma wo tuinang tong sing khe, thekathamma sorgo bung thanngma tong ha sing khe, thekahama bai thekanima pho tongnai se. Thekathamma se bung sorgo, thekathamma sorgo se bung thanng tong ha sing khe, thekahama bai thekanima pho tongnai se ne. Tong no, Bible chung nuhkhouh ou. Thekahama sorgo le tma hing sing khe, bo chumui se, abo se keha, bo chumui tau rao bimo zaga, bo pho keha sorgo se. Atmosphere, tai kau bai khe bo pho keha sorgo se. Chung Bible chung nuhkhouh ou, nai khe pore khe mai ou, English Bible bai chung pore nai bo se. Mami, chini Kaubru bai le bono nougkha, akhe hing ye soi ye tong ou, chung sorgo hing chung tongmai ya. English Bible bai chung pore khe chung srai khe chung mai ou. Psalm 104 verse 12 wo chung pore khe chung mai ou. Bo tau rao tongmo zaga, bono bo sorgo hing. By them the birds of the heavens have their habitation. Chung boro chung pore khe chung srai khe mai ou, tau rao tongmo zaga, tau rao ni nouh, abo no se sorgo hing. Akhe tre keha chung proof nai mai ou, abo khe James 5 verse 18. Aro chung pore khe chung mai ou srai khe. Bo nouh, bo atmosphere, bo no bo sorgo hing ou, heaven hing ou. Proman keni phnuh se ang. Tre pho no gbangma chung Bible kautang chung mai ou, bo se keni keni jora ang proman ri ye tong se. Knoima sorgo khebu, bo outer space. Bo space, bo athuhkhroi rao tongmo zaga, tal rao tongmo zaga, sal rao tongmo zaga, abo no pho sorgo hing Bible de chung nuh ou. Isaiah 13 verse 10, oro pho chung English Bible bai chung pore khe chung mai ou, the star of heaven. Athuhkhroi rao tongmo zaga pho sorgo se, heaven se ou. Akhe tre keha proof chung nai thanng sing khe, Deuteronomy 4 verse 19. Aro pho chung pore khe chung srai khe chung mai ou. Bo athuhkhri rao tongmo, sal tal tongmo zaga, ba outer space. Abo no pho se sorgo, heaven hing ou. Bodei khe se theka bai theka ni ma chung nuhkhouh ha. Akhe theka thamma khebu Kchusoyang Isor tongmo zaga. Theka thamma sorgo khe Kchusoyang Isor tongmo zaga, kchuha zaga. Chung Bible chung kautang chung pore khe mai ou, Genesis 24 verse 7. Aro chung pore khe chung mai ou, The Lord God of heaven. Kchusoyang Isor ni Chubagra, Isor ni sorgo. Are chung mai ou. Amo thaoh phi ya chung Phnuhsplangmo bsung sungbrema ni tang ni mai tang thamma rao chung pore khe chung srai khe mai ou. Johon no kchuha wo bung pho tinang thanngmo kautma no. Bung kchuha ni singkason rao chung bung nuhmo ni kautma rao. Bodei khe kchuha ni kautma no chung srai khe chung nuhkhouh mai ou. Sorgo ni kautma rao chung srai khe nuhkhouh mai ou. Bo se chung sima le, bo Isor tongmo kchuha, abo sorgo, bo le chung bo zaga chung sikhouh mai ya. Bo atmosphere, outer space rao le brouh rao thanngmai ha. Brouh rao sikhouh mai ha, bo se bo kchuha Kchusoyang Isor tongmo zaga no le brouh rao bai khe sikhouh mai ya. Akhe sorgo theka tham kamo no tre keha chung proof nailai phi na. Ephesi bsung sungbrema ni tang skuhma bai tang chima chung pore khe chung srai khe chung mai ou. Chung pore na. Bung kasa ha hingmo le tma klái? Abo hingmo le bung purthimbi ni hase thaohmo wo mkhaihkhlai phai mi se hing yag ou. Abo mkhaihkhlai ye phainaiha no Jisu ni bthai no splung ye rimai nangmo dei hing ye kchuha ni tre sahka wo pho no kasanaiha ong tong ou. Boro khe Jisu Khristo ni kautma no sa. Kchuha ni tre sahka pho kasanang mi hing ou. Kchuha ni tre sahka nai de. Buktui kchuha no bung kalai ye bung kasanang thanng mi hing sing khe, abo, bo atmosphere, bo nougkha, tau rao tongmo zaga bo chumui, akhe nougkha space, sorgo theka ni ma, abo no kalai ye bung tre sahka wo kasanang thanng khe. Tre sahka kasanang ye tre tong hala, Kchusoyang Isor ni yakgra wo. Mura se achouh tong ha. Chung Bible chung pore khe chung mai ou, Hebrai bsung songmo ni tang thamma rao chung nai pore khe chung mai ou. Jisu ni bro tong ha sing khe, Kchusoyang Isor ni yakgra bai se achouh tong ha hing. Bodei khe chung sorgo theka tham kamo no chung nuh. Sorgo theka tham kau. Keha khe Kchusoyang Isor tongmo zaga. Bo se chung the setma le, Kchusoyang Isor le omnipresent se, bo le je thing se tongmai ou. Abo kchuha le bini nouh se chung hing phi sna. Bo se Kchusoyang Isor je thing se tong, je thing zaga se tongmaimo. Bodei khe chung sorgo no chung theka tham khe chung Bible wo chung nuhkhouh mai ou. Akhe taoh le noroko ni kautma no tui ye salai na. Noroko le bro tong? Nai di, áda le sa ou, bo outer space wo black hole hing ye tong ou. Bari hakhor, hakhor ksom de hing nai abo no black hole hing khe. Tingkhau ye ekdom ksomma khe betha tong pho tongmo zaga. Aro abo no se áda le noroko hing ye sanai tong. Bo se abo le noroko ya. Áda khe saphi ou ha tola se nai noroko le hing ye patal. Brao Bible verse phnuh ou bo, Luk bsung sungchinima ni tang chama. Aro chung pore na. Akhe nung Kophornamu, nungba kchuha wo tuisa yag wanou hing ye de tong? Nung no le patal wo se khuikhlai yag nai ha. Nung no le patal wo se khuikhlai yag nai ha. Kophornamu no le patal wo se khuikhlai yag nai ha. Bo no tui se áda le, ha patal wo se noroko le tong khna. Are se. Bo se noroko le patal bsing ya, ha wo ha bsing ya. Bo Kophornamu no nung le patal wo se ma thanngnai ha hing samo le, Sheol wo se ma thanngnai ha hing samo ni kautma. Sheol se bo patal hingmo le Sheol se, Hades se. Bo se English translate khenai rao áda khe bo, Luk bsung sungchinima ni tang chama wo, bo patal ni zaga wo hell hing ye soi ou. Bo le translate kromo mthaima rao se. Yar ni bo patal le kthoi para hing se bo. Sheol, Hebrai kauthai bai khe kthoi para no Sheol se hing ou. Akhe Greek kauthai bai khe bo Hades hing ou. Chini Kaubru bai khe, kthoi para ba kthoi ha. Bodei khe chung nuhkhouh ou. Abo le je tusu thoinai rao, khathoinai phongthouh, khathoi ya phongthouh, thanngmo zaga se abo Sheol le, abo kthoi para le. Je brouh thoinai, brao thanngmo zaga se. Noroko so ya kho abo le. Abo le noroko ya. Bo se chung sima le, abo Sheol pho, abo Hades pho, ba kthoiha pho, knoi kau, two division, knoi khe baohmo ma tong ou. Kehama khe kma, kehama khe bo paradise pho hing ou, Abraham bosom pho no hing ou. Abo khe joto suh khathoinai rao, Kchusoyang Isor no khathoinai rao thanngmo zaga se. Bo se knoima khe tongkekto zaga, kosto ongmo zaga. Abo khe bo joto suh khathoi ya rao thanngmo zaga se. Abo ni kautma no chung Luk bsung sung 16ma ni tang 42 bai tang 43ma wo chung pore khe chung srai khe nuh ou. Lasar ha bai Khristian ni kautma. Nai di, abo Lasar bai Khristian ni kautma pho abo Khristiha le bro thanng sing khe abo kthoiha, tongkekto zaga wo se ma thanng ha, are hing ye chung Bible chung pore khe nuh ou. Lasar bro ma thanng sing khe Abraham ni yaphouh khuri yo. Paradise, Abraham bosom. Bodei khe se chung joto suh thoinai rao le bro ma thanng sing khe, ya khe bo thoi para, thoi zaga, thoiha. Betha tongkekto zaga. Ya khe bo Abraham ni yaphouh khuri. Abo khe thoinai rao, khathoinai rao suh thanngmo zaga. Abo khe tongthomo zaga, khakchangmo zaga. Bodei khe chung Bible je chung nuh ou. Are sing khe, noroko le chung Bible le chung uang khe chung maikhuh ya. Noroko ni geographical location le chung uang khe chung Bible le chung nuhkhuh ya. Noroko le bro zaga se hing ye chung nuhkhuh mai ya. Bo se chung sima le kma, Sheol, akhe Hades, abo zaga khe kthoi zaga se. Joto suh khathoinai rao thanngmo zaga, akhe khathoi ya pho no thanngmo zaga. Two division wo chung nuh, ale kene Lasar ha bai Khristian ni zaga wo kchar, ekdom hakho. Jang bai jang bai baihla mai ya. Abo khe two division kau. Bo se chung sima le, ni taoh wo chung joto suh khathoinai rao le thoi khe abo paradise wo chung thanng ya. Sorgo se thanng ha. Abo paradise, abo Abraham bosom le taoh le kroi kha khe yag ha. Are se Bible wo le sa ou. Abo no brao bai khe sikhouh ya sing khe, Ephesi bsung sung 4 ni tang 8 wo chung pore khe chung mai ou. Are ong mi, bodei sasro wo sai ou, bung kchu zaga wo kasa phuh wo, bini loge wo gbangma brouh no rom tuisanang thanng ou, akhe bung mangna wo gbangma brouh rao no rikhlai ou. Ro wo Jisu Khristo ni kautma no sa se, bini loge gbangma brouh no rom ye tuinang thanng ou hing ou. Bung kchu zaga wo kasa phuh wo, sorgo bung thanng phuh wo gbangma brouh rao no rom ye tuinang thanng ou hing se. Abo le kma hing sing khe abo tai paradise, abo tai sing yaphang wo Lasar thanngmo zaga. Joto suh khathoinai rao thanngmo zaga abo paradise. Abraham bosom. Aro joto suh khathoi tongnai rao no tuinang sa ye bung le kchuha wo thanng ha. Are hing se Bible scholar rao le sa ou. Yar mi se taoh le abo paradise le kroi kha, hing ye are hing ye Bible scholar rao le sa ou. Bo se khathoi ya rao le abo kthoi para no thanng khe. Tongkekto zaga, abo Khristian ma thanngmo zaga. Kosto ongmo zaga. Aro pho hor bai khe kosto khemo zaga se. Abo le norko solai ya khou. Bo se aro pho kosto, tongkekto khe ma tongmo zaga se. Bodei khe chung Bible wo chung nuhkhouh ou. Akhe bo thaohphi ya chung sima le, chung joto chung khathoinai rao le, aini bsaoh se hakhor wo phoih pho, akhe aini phola bu sorgo dei khe thanng pho, abo aini bsaoh ba bsaoh bahai bahai khe bahchaphi nai se. Resurrection. Chung joto bahchaphi nai se. Chung joto bahchaphi nai se. Nai di, smai kcham ching se chung nuhkhouh ou, brouh le bahchaphi nai se, mon kautma. Bahchaphi nai se. Chung Isaia bsung sung 46 ni tang 19 wo chung pore khe chung srai khe chung mai ou. Nini thoinai rao thangphi nai, brao ni mmang bahchaphi nai. O harpu bai pal ma tongnai rao, siphai si di, khakai ye chahsa si di. Nini pantoi le pimo ni pantoi thai sei, akhe khlommo ha wo kláiri ye srari tuisa nai se. Are hing ou. Nai di, nini thoinai rao thangphi nai hing ou. Brao ni mmang bahchaphi nai. Bodei khe se Isaia duari sasa ye tong ou, bahchaphi nai se. Abo mangthaoh phi ye Daniel bsung sung 12ma ni tang 2ma ra chung pore khe chung srai khe chung mai ou. Aro pho chung srai khe mai ou, thoinai rao bahchaphi nai se. Tini rao bahchaphi nai se, mmang ba mmang, bahai ba bahai khe bahchaphi nai se. Abo mangthaoh ye, Dayud pho sa ou. Pore chámung, bsong 36ma ni tang 9ma bai tang 10ma wo chung srai khe chung, aini favorite Bible verse se, pore na, Dayud samo ni kautma se bo. Are ong mi aini bkha le khakchang ou, aini khaphang wo tongthao ou, aini bsaoh pho krima kroi khe tong ou. Tma ong mi, nung ang no kthoi para wo le hoih ya, akhe nini brouh kthar no pho phnuhnai ya, hakhor wo sau tongmo khe le. Nai di ro, Dayud raja brekhe kau sa tong. Kchusoyang Isor no bung brekhe sa tong. Nini brouh ktharha no, ma ang no le nung kthoi para wo, tai sama bo, Gristi ama thanngma bo tong kekto zaga wo hoihnai ya. Akhe hakhor wo pho sau toingmo khe, nung aini bsaoh no, hakhor wo sau toingmo khe pho toingnai ya, mthang saphi nai se, are sa tong se. Mthang saphi nai se, aini bsaoh no hakhor wo sau ye kroi kha khe hoihnai ya, himba nung le chih mthang saphi nai se, are hing ye, Dayud raja le sa tong se. Are mi chung srai khe chung simai ou, chung joto chih thang saphi nai se. Chung hakhor wo moro mo sau tongmo khe chung sau tong ya. Chung no sau tong ya. Chung no bahchaphi nai se, chung no resurrection phi nai se. Chung joto chung bahchaphi nai se. Abo le mphuh bahcha nai hing khe rapture ni somoi chung bahcha. Chung joto bahcha nai se. Akhe khathoi rao le mphuh bahcha nai hing sing khe, brao khe, Jisu Khristo ni bichar, the great white throne judgment hing. Jisu Khristo ni singhason kphoih ni bichar. Aphuh ni somoi se brao bahcha nai. Khathoi rao pho pah bahcha nai se. Chung khe phuh bahcha nai, chung khathoinai rao khe rapture ni somoi yo. Khathoi rao khe abo white throne judgment. Abo se bahcha nai. Abo se brao no bahcha ye, brao no bichar khe ye, abo se brao no norok wo khuise nai. Greek kauthai bai khe norok no Gehenna se. Chung Bible chung, Husplangmo bsung 20ma rao chung pore khe chung mai ou. Hor brung, hor masa su, Gehenna le hor brung se, norok le hor brung se. Aro se brao no khuisi nai joto suh khathoi ya rao no le aro se khuisi hoih nai. Mami brao khathoi yamo no panda wo. Jisu Khristo no brao khathoi ye chaohlai yamo no panda wo. Brao no panda le brao ni pap ni dosa brao thuh nai, brao norok wo klái ma tong nai. Are mi chung nuhkhouh ha, brouh rao le, thoipaimo ni yakgu pho thangmo ma tong ou. Thangmo ma tong ou. Norok bai sorgo pho tong ou. Chung uaingsouhthai. Norok, sorgo kroi hing chung tongma kroi. Brouh le thoipai khe pai ha hing tongma kroi. Norok pho tong ou, sorgo pho tong ou. Nai di, chung srai khe chung nuhkhouh ha. Sorgo theka tham kamo chung nuhkhouh ha. Akhe norok pho buktui tong. Chung geographic location se chung siphi ya pho, chung Bible ni chung nuhkhouh ou. Hor masa su, hor brung, thoimo wai ni ma hing ou. Thoimo wai ni ma, aro klái nai se. Taoh wo joto suh thoinai rao khe chung si ou, khathoi ya rao khe abo tong kekto zaga. Kosto zaga, abo Sheol, thoi para wo brao thanng nai se. Khathoinai rao khe bo sorgo thanng nai se. Bo chung le bahcha nai. Nai di, are mi chung uaingsouhthai. Aini jorom zaga buktui yo chung uaingsouhthai se. Sorgo norok kroi hing tongma kroi. Aini jorom zaga buktui yo chung uaingsouhthai se. Chung zaga thir khe thai se. Chung zaga thir khe thai se. Chung Jisu Khristo no chung khathoi ya sing khe, Jisu Khristo no ang mai ya khong ha sing khe, aini le abo norok wo nung nai. Aini le abo Gristi ma thanngmo zaga nung nai, taoh thoi khe aro se ma thanng ra nai. Nang singhason kphoih ni bichar khe bo khu norok wo thuh nai. Jonom jonom ni bo panda norok wo klái ma tong nai. Nai di chung uaingsouhthai. Norok wo kláimo pho jonom sei, sorgo ma thanng pho jonom sei. Jonom bo panda kosto mai tongnai norok wo klái rao khebu. Sorgo mai ya khe jonom bo panda khakchangma khakama kplung khe brao tong nai. Yar mi chung khathoinai rao, akhe chung khathoi ya ong tongnai rao uaingsouhthai. Sorgo tong ou, norok tong ou. Thoimo ma ni yakgu thangmo ma tong ou. Yar mi tini rao bai khe last san kautma ang the samchungmo le. Tini yo Isor ni kau khna khe, bkha slái di, bkha ta sboih ri di. Bkha ta sboih ri di. Chini jonom ni zaga chung thir khe na. Bible kau tang keha pore sa bo kautma no mthaoh nai. Hebrai bsung 14ma ni tang 7ma ni bukchok chohama. Pore na. Tini yo nrao Isor ni khorang khna haba, nrao bkha no kthung ta khe si di. Bkha no kthung ta khe si di. Tini yo nini Isor ni kautma no khna khe, nini bkha no kthung ta khe di. Jisu Khristo, Jisu Khristo ni thing saohtoi pherao phai di. Isor ni kautma thai thani salaimo, gothe mai chámo ni toke tini Isor srabo kari ni tho. Khakchang.